إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا وقدوتنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى أصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अस्हाब देखकर कमगावा इमरान बिन हुसैन दोहा को रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मजलिह का वडा करने अदी कदे के फानो सवार में इन्नवी जमाल कोडो इतनो के बेरुगा एसम फहु एकदे के फानो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मजलिह बदि वडा गन एतागा चिन्ने आदे मिसहाबी बेकल कम आदे मिसहाबी इमरान बिन हुसैन की अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु एकदे गिफाना एकीगा इस्लाम वडा करने बेकदे अदे एकदे गिफानो उलुबी मदीना कोनु एने कम को एकदे गिफानो का अमिल रशा मदीना या देमदुगा दतुर पुरबा उलुबी अदे सहाबींगे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अव स्वर्ग वडागत मफहु सहाबींगे तेरेगा उबदुन फितुनागे मसलतोगा इब्दस फरातक जह वडानुगन ए फितुनागे तेरे वड वडानुगन एकनी इन्नवा कमगावी आदे इमरान बिन हुसैन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मजलिहम एदुवम वड वडागन मफहु देन कंत हिंगा दियग बयान पद्दबा रिवा करबा फवे عن عمران بن حسين رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم اقبلوا البشرى يا بني تميم قالوا قد بشرتنا فأعطنا فقال اقبلوا البشرى يا أهل اليمن قالوا قد قبلنا فأخبرنا عن هذا الأمر قال كان الله قبل كل شيء وكان عرشه على الماء وكتب في اللوح المحفوظ ذكر كل شيء قال فأتاني آت فقال يا عمران إن حلت ناقتك من إقالها قال فخرجت في أثرها فلا أدري ما كان بعدي رواه البخاري وأحمد आदे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मजलिह का इन्नवनि को इमरान बिन हुसैन फेन वडागने मंजरो बयान पद्दबम कले फान विदावनी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हदीस करबिए ए बनु तमीम के अहद वरिने उफावरी कमगे खबर तिबे कदम ए खबर दिबिकन्नवा कबूल करबाशे एंदो बे कदम देन्नवी कले के फानो तिममेन्ना उफावरी कमगे खबर देब्दा फीमुए देम कहे तिमम मेन्नम एच्चे के खबरों कले के फानोती उफावरी कमगे खबरों देब्बी एच्चे तिमम मेन्ना देब्बाशे एंदो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हदीस करबी ए यमनु की अहद वरी नेब येबे कदम उफावरी कमगे खबर दिबिकन्नवा कबूल करबाशे एहिंदो यमनु की अहद वरी देन्नेवी हम कशोनु तिमम मेन तिया उफावरी कमगे खबरों कबूल कफीमुए देम कहे तिमम मेन्ना निकमुगे इनमें फुरतम मरहलाया बेहगतुम बुनदे बाशे आदे कायनात उफदमुगे खल्क़ु कुरमुगे फुरतम मरहलाया बेहगतुम तिममेन्ना बुनदे बाशे एंदो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हदीस करबी उरिहा एच्चे कुरिन अल्लाह वडिगेम बिए अदि एकलांगे अरुश कळु एनुगे मतीगा बिए अदि अल्लाहुल महफूज़गा उरिहा कमेगे वाहक लियु बिए एहिंदो दिन हदीस रिवा करबी सहाबी इमरान बिन हुसैन एकलेगे फान विदावरी एहिंदो तिमन कलेगे फान अरिहंगानी बास देन्नबी ए इमरान कलेगे फान के जमाद असाफा वा कंड मोहिज्जे den timan kale gifano e jamadu hoddawam beran nikum wada gatime
adi ege fahum bikame timan kalege paana kannege ege fahum Rasulullah sallallahu alaihi wasallam e majliuga hadith kare viwahage timan kalege paana kannege ade kainatu ke feshuma nota kainatu khalqu kurabuma behegum Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bayan qaddafa mi hadithuga emme furatama mi bayan wegen asrawani banu tamim ge wafde Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ge ariya badwada gannamun kam higa diego ade mi hadisa higafa wani Makkah fatah kuramu fahu eki qabila ta mihum Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ge ariya wafdu tak ekalege faanu ge ariya as Islam munde doswaruga ade gotum banu tamim ge ahudwari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ge ariya wadwada gatum ekalege faanu mi hadis korabani e banu tamime tebe kalum ufari kam khabar digannawa qabul korabashe ehidu ebe kalum midannawani timan kalege faanu timam menna kalege faanu ufari kam khabar debba fima den kalege faanu ti ufari kam ge khabar debbi ecche timam menna debbashe ade Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ehin hadith ul qurabbiru ei kon ecche kamen ebe kalun naka bidalanwe enamames ege sababu e banu tamim ge mihun nota ebe kalun na hiwa wadagen nevi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mi khabar debbani duniyawi kommes manfae nota duniyawi kommes faida ke wahaka kama ehin kamu ekama begatun ebbe suwalen mihun nukurabba ei konchetto wagutun ebe kalun ei kommecche kamgavias echen ebe kalun na debbuma Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ge arihum edi wadagen nevi ehidu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ge muunupulum ekaman nuruhun teriwa kamuge asarfu fenigendiya ewagutu wadegin ekadege faanu ariha bade wadagen yamanu karage ahudwari nota yamanunga wafde ebe kalunna dima ebe kalunna muhatab kurabba hama migota ufawari kamuge khabar debbi ufawari kamu khabar qabul kurabba she vidal ehidu yamanu karage ahudwari dennevi timammen kalege faanu tidennevi ufawari kamuge khabar qabul ko fima timammen mi ai kalege faanu ariha Islam deenuge ilmu ungenu mattake pahe timammenna mi kainatu ufedum nuwata mi kamuge furatama marhala ya behegotum timammenna bayan kadbase ade kainatu ufedum nuwata khalqu emme furatama khalqu korewun ittisa behegotum ebe kalum suwal koretu ade mitaga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam banu tamim ge mihunna ekamuge wahaka vidal nuwe yamanu karage ahudwarinna vivahaka vidal debbi ei yamanu karage ahudwarin ebe kalum Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ge ei ufari kamu khabar qabul korpase dennamu ekam qabul korbi ennamaves kanu tamim ge mihun ebe kalum awas wegen nota awas arwala bagen duniyawi gummes ramfaye nege terega wakama hiful wegen ekame ebe kalum nam amah debbum edi wadagen ada na Allah ke Quran ga wahi korabani wa kana al insanu ajula adi insana ki awas beganna mihe ku kam gawiye ada yamanu karaga ahudwani dina khalqu kurumuge emme furata marhala begatum suwal korabum Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ebe kalunna bayan kadbani Allah subhanahu wa ta'ala bodigen diye ehin buriha ecchaka barakuri ade Allah subhanahu wa ta'ala ki feshume dibodigen nuwa raskadange Allah subhanahu wa ta'ala ki qur'anga wahi kurabba famani huwa al-awwal wal-akhir wal-zahir wal-batin wa huwa bikulli shay'in alim mane ekadange yi feshumen nati isbe bodigen nawa raskadange adi nimumen nati fasbe bodigannawa raskadange adi hikitakum faalwe bodigannawa raskadange adi hissutaka manhana bodigannawa raskadange
adi ekalange ee komme kame molad den wadigum ba anas kalange ada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ni hadith nuga bayan kadbani ni ayat ke syarah hai Allah subhanahu wa ta'ala ehem muge ayat ke pura kuring bodigen nabi ehem kuriha makhluq onnaka pura kuring bodigen nabi ek mane ki rasul ek mane ki ebbes makhluq ge bodigen nuwa waqtga Allah subhanahu wa ta'ala bodigen nabi den Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bayan kadbani emme furatama ufadde makhluqa behatu ekala ke fano hadith kurabani wa kana arshuhu ala al-ma adi ekala ge arshu furu fenuge matiga be adi elmere bayan kurabaka emme furatama ufadde makhluqa ki Allah subhanahu wa ta'ala ge arshu kol adi masalaga bayan elmere khiyal tafatu fawe bayan elmerin dekada karna gotuga inna furtama ufaddu makhluqa ki qalam Allahul mahfuz ga huriha challiwa liubi ekamatta ka Allah subhanahu wa ta'ala ufaddu qalam enama jumhur elmerin bidawa ka gotuga inna furtama ufaddu adi enna man mativeri makhluqa ki mate enna bodu makhluqa ki Allah subhanahu wa ta'ala ga arsh kol adi me hadis ka bayan kurabani arsh kol wani fenuge matiga ade fenaki hangudu matiga kande nuata fen Allah subhanahu wa ta'ala ki Quran me wahi kuraba badai wa kana arshuhu ala al-ma adi ekala ge arshuhu fenuge matiga de ade hangudu matiga kande e kanduge matiga me arsh ekonu kanduge matiga arsh wani ada den efa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hadith kurabani adi huriha echke wahaka Allahul mahfuz ga livye ada Allah subhanahu wa ta'ala huriha echke wahaka Allahul mahfuz ga livwa fabe ada ei kainatu fashion nota huriha khalqutake al enna furtama khalqum fashion den abada huriha qiyamata jehen wane huriha kame Allahul mahfuz ga kalam galiwa fawaka ade insanu qur'an amalu taka buligen emalto sawum emihum wannani suwarge kama nota narake kama huriha wahake Allahul mahfuz ga liwa fabe ade mege tonu kainatu ga wan ekadange kandaluga mummar kurabba huriha kame bes Allahul mahfuz ga ekadange liwa fabe ade amegota dunia gama kitamma kudakame bes Allah subhanahu wa ta'ala bayan kurabba bayan megamba fotegga liwa kama kitu Quran masal kon menne ngende ade misamu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam misama hadith kurabamu Imran bin Husain ekalege paanu ge ariyak wada gannevi miha ko as nidannawani e Imran kalege paanu ge jamal koluge wa mujje ekalege paanu emajdiha wada wada gannama kuren ekalege paanu tatur pura sawari wede innevi jamal kolu e masdiho ge beruga asawafa ekalege paanu emajdiha wada wada gannevi ege fahum vikam begen e jamalu kolu mohigen emi has midannamani ekadege paanu ge jamal kolu mohigen diakam den ekadege paanu imam mativeri majlis dukurabba nikoma wada gannamani Allah subhanahu wa ta'ala khalqu korabun fette vigo nota khalqu ta feshigen aga bayan kadba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ikantata bayan koram hidde mativeri man majlis dukurabba ekadege paanu etanu nikumada gannavi ekadege paanu ge jamal kolu pidagen gostan ki nota ekadege paanu e jamal geldigen higa ganati e jamal kolu bodewma eduwahu ekadege paanu etanu nikumada gannavu ekama hitama kurabba kamuga ni hadith ge ehen riwayat ka ekadege paanu bayan kadba fawe e ekadege paanu eduwahu ge ehen eduwahu de Rasulullah sallallahu alaihi wasallam riwa kurabba bayan kadbi ehen ituru ebbes wahaken inge wada nuganne
megen bayan ilmerin naga megen mi hadis ponu mitam ponu bayan ilmerin vidalwa gotuga dehave itamme ma mativeri mihekam ga ves bay faharu emme ma be dupalla bay faharu epure tankole dera goten khiyar ko fane ekahada kam ko fane ehnamas ei efada miheka echi kiya nuata efada mi ekuri gos kamike bonan jehwara kamen none e bay faharu bay miyo kimen ekahada kam medure dana emme ma mativeri ko dupalla den efahu oi sawabu gotum nuata faada ge gotum tankole dan ajure nuata da faada kuda faada dide kamaka mashmudu wegen ama gos danati ade mi hadis fulum algor menna libe bayan tidawata puruko danamadan algor nimana purin emme furtan kamaka rasulullah sallallahu alaihi wasallam bayan padba famani allah subhanahu wa ta'ala එහෙන් මුලිහා එච්චක පුර කුලින් එකදාංග ගොඩිගෙන විය එකදාංගයෙන් එප්පස් පෙෂුමෙන් දිගොඩිගෙන නොවේ එනමස් මුලිහා මඛලූකුන්නකි එ මඛලූකුන්න පෙෂුමෙන් දිවිගෙන් වා එච්චකේ එච්චහි දුනියා කායනාත නොත වුජූදුගා නොවා දුවහෙන් එච්චහිගේ කුලින් ආශාවේ එහෙනමස් අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලාගේ එෆද එප්පස් උනි සිෆයි දිවි ගොඩිගෙනවා ෆාරතන adi mi getonu rasulullah sallallahu alaihi wasallam hadis ga bayan ko demani ekadanga arush fulu fenuge matiga wakam ei hangodu matiga wa kande ekanduge matiga allah subhanahu wa ta'ala ga arush fulu wakam adi getonu qadro qadaruge masale bes hadisun dalil digende ei allah subhanahu wa ta'ala ani kainatuga waane huriha kame Diamata me dan den wane huriha kame liuba mimbar kurabba huriha kame Allahul mahfuz ga liuba ka ade ame gota Imran bin Husayn ekadege faanu ge mikam ekadege faanu ge jamadame to kantak korabbe gotum bayan nimarin egen nangawa filagaran ei bay fahar bayan halataga itamme maamiya koes emme magba dukalla evre dera goten ikhtiyar kurabba කොෆානකම් ඒ එබ්බස් ආයතක මාවඩ මස්සලේ නුකම් එනමස් අබදු එකතම ඉක්තියාර කරමකි යගීනුම්ස් එම්මෙ රංගලක දුකන්දම් කි එනේ ඒ සවුම් ගෙල්දුම් තක බෙදානකම මොත එනේ දිනමුර ගින ෆාදා දවම් බොඩු බයෙන් මුනි වෙනන් දානකම අද මිසවම් මිරේගේ හදීස් නිමාදාන සුබ්හානක අල්ලාහුම්මා වබිහම්දික් අෂ්හදු අන් ලා ඉලාහා ඉල්ලා අන්ත أستغفرك وأتوب إليك